Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya Abdul Official. Di video kali ini saya mau unboxing HP baru ya. Dan saya sekarang sudah beli HP baru. Sekarang saya mau unboxing HP baru ya guys ya. Di video kali ini saya mau unboxing ya. Sebelum itu, kalian jangan lupa klik tombol subscribe yang ada di tombol merah bagian bawah, dan jangan lupa diklik tombol loncengnya supaya kalian dapat notifikasi jika channel ini baru upload video baru ya guys ya. Oke, kita langsung aja unboxingnya. Jadi ini dia HP-nya. Darah. Kecerahannya guys. Bentar. Guys, handphone terbaru ya guys. Nah, agak kelihatan buat thumbnail lah, gimana gini aja ya. Nah, itu buat thumbnail ya. Oke. Jadi hari ini saya mau unboxing HP baru ini. HP-nya saya tadi sudah beli. Harganya berapa, belinya di mana, kita lihat aja di video berikut ini. Bye. Halo sobat, sebelum videonya dilanjut, sobat wajib pencet tombol subscribe karena dengan subscribe berarti sobat dukung channel ini. Terima kasih. Oke teman-teman semuanya, jadi ini saya mau unboxing HP ini, HP terbaru saya. Ini HP-nya sudah di setting, sudah ada ini kosong, sudah ada memori, sudah ada kartu ya, sudah dimasukkan kartu, sudah ada Google ya, sudah siap semua. Cuman saya langsung ditaruh ini guys ya. Ini sudah di setting di toko HP-nya ya, belinya itu di toko besar yang nggak tahu, saya lupa namanya, Komplit Seluler ya punya. Nah, kita ini dulu ya. Ini ada charger, ini ada kabelnya ya guys. Ini ada kabel dan sudah tidak ada lagi ya. Ini cuman wadah kayak yang tadi, karena ini cuman buat variasi guys ya. Dan HP-nya ada di sini guys. Nah, mari kita unboxing ya. Tara, ini dia HP-nya guys. Di HP-nya saya ditaruh di plastik ya. Bentar guys, cepat tolong ya. Non. Iya, kau deket. Bentar guys, aku agak susah buka ini ya, harus pelan-pelan ya. Ini disobek sedikit ya. Ini bagus banget HP-nya ya guys ya. Iya, ini dia HP-nya guys ya. Ini jalannya dari sini, dan ini HP-nya sudah di setting, sudah ada kartu, dan sudah dimasukkan akun Google-nya ya teman-teman. Ini HP-nya. Dan ada kata sandi, kita masukkan kata sandi dulu.
sudah ada itunya, sudah ada WhatsApp, Instagram, dan akun Google ya guys ya. Tinggal nambah aplikasi lain buat YouTube ya. Jadi itu ya unboxing kali ini ya teman-teman. Ini HP ini guys. Ini HP-nya. Nah, ini HP-nya. Kita ambilin aja cara ini HP-nya ya. HP Oppo A16 ya. Oppo A16 ya. Ya mau HP ini silahkan cari di Google ya teman-teman ya. Cari barangkali kalian kepo ya. Ada yang mau tanya bang, harganya berapa bang? Harganya 2 juta pas ya teman-teman ya. 2 juta ya. Ini RAM-nya berapa bang? 3, RAM-nya 3 GB, internalnya 32 GB ya teman-teman ya. Cocok banget buat orang kayak aku ya teman-teman ya. Oke, ini dia HP-nya, dan ini sepasang charger ya teman-teman ya. Nah, sepasang charger ya teman-teman. Oke, barangkali ada yang mau ditanyakan atau ada yang mau bertanya, silakan kalian tanya di kolom komentar yang ada di bawah ini ya. Silakan tanya aja ya guys ya. Atau kalian bisa tanya melalui Instagram saya ada di bawah sini ya, @abdulofficial02. Kalian tanya aja di Instagram saya ada di sebelah sini ya guys ya. Tanya ya, kalau nggak di komentar di Instagram aja ya guys ya. Unboxingnya segini aja ya guys ya. Mohon maaf saya nggak upload sekitar 1 mingguan atau 2 mingguan ini nggak upload karena saya sedang mempersiapkan cerita baru untuk video selanjutnya teman-teman ya. Ini saya mau setting HP dulu, mungkin videonya sampai di sini aja. Ini warnanya ya, apa tadi gue nggak tahu warnanya, gue lupa ya. Pokoknya warnanya bagus banget, kayak abu-abu gitu, silver abu-abu gitu, cuman nggak paham ya. Ini kameranya 3, senter 1, flash 1 ya. Bagus banget buat aku yang sedang vlog ya, jadi youtuber. Dan mulai sekarang ini HP-nya ada 2 guys ya. Ini HP-nya ada 2. Yang ini HP yang rekam, jadi nanti dikasih ke adik aku atau ayah aku atau keluarga aku ya. Jadi aku hanya punya 2 HP ya guys. Mungkin videonya sampai di sini aja ya. Semoga kalian paham dengan cerita saya kali ini. Jika mau bertanya, jika ada kekurangan atau saran kritikan, dan jika mau bertanya, silakan di DM Instagram atau di DM Instagram atau di kolom komentar yang di bawah ini. Instagramnya ada di link deskripsi di bawah video ini ya teman-teman ya. Selesai.
lupa seperti biasa kalian subscribe di channel saya di tombol merah bagian bawah, di like video ini sampai 20.000 like. Kita akan membuat video jauh lebih bagus lagi untuk selanjutnya, dan jangan lupa klik tombol notifikasinya loncengnya ke channel ini, kalian bisa tahu jika channel ini baru upload video baru. Jangan lupa dukung dengan cara like, comment, dan share videonya. Dan maka videonya sampai di sini aja. Baik dari kali ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.